Forsætisráðherra segir að ekki hefði verið verjandi að nýta opinbert fé til að bjarga WOW air frá gjaldþroti. Nærri 1000 skráðu sig atvinnulaus á 4 dögum. Hollenskt flugfélag flýgur til Keflavíkur í sumar. Mikil eftirspurn er eftir flugmönnum WOW. Annar tveggja skiptastjóra þrotabús WOW segir ólíklegt að eitthvað fáist upp í allar kröfur í félagið. Margir hafa haft sambandi eftir að félagið var lýst gjaldþrota í síðustu viku. Strætófarþegar sögðu verkfall á 10 leiðum ekki bæta mánudagsandann í morgunsárið. 300 strætóferðir falla niður meðan verkfall stendur yfir sem 10.000 farþegar nýta sér daglega. Samningafundur hefur staðið í allan dag hjá ríkissáttasemjara. Allt útlit er fyrir að lögum samkvæmt megi grýta samkynhneigt fólk til bana í smáríkinu Brúnei frá og með næsta miðvikudegi. Leikarinn George Clooney er meðal þeirra sem fordæma lagabreytinguna. Nágrannar hús við Víðimeli í Reykjavík sem er í eigu kínverska sendiráðsins hafa miklar áhyggjur af ástandi þess því það er að grotna niður. Húsið þótti með þeim glæsilegri í borginni. Gott kvöld. Sérfræðingahópur á vegum ríkisstjórnarinnar mælti eindregið gegn þeirri hugmynd að stjórnvöld kæmi með einhverjum hætti inn í rekstur WOW til að bjarga fyrirtækinu frá gjaldþroti. Sveitarstjórnarmenn á Suðurnesjum óttast vaxandi atvinnuleysi og búa sig undir það versta. Alltaf 600-700 manns missa vinnuna á Suðurnesjum út af gjaldþroti WOW og ef verstu spár ganga eftir mun atvinnuleysi á svæðinu tvöfaldast. Sveitarstjórnarmenn á svæðinu funduðu með forystumönnum ríkisstjórnarinnar í dag þar sem þeir lýstu yfir þungum áhyggjum af stöðu mála. Við erum að búa okkur undir það versta en vonum náttúrulega það besta. Og við vitum ekki hversu alvarleg staðan verður, við vitum hversu alvarleg hún er þar að segja, það búið að segja fólki bæði hjá WOW og hjá flugafgreiðslu fyrirtækjum. Það er margt í pípunum sem gæti snúið þessari þróun einhverju leyti við. Og meðan við höfum ekki alveg svona endanlega stöðu, þá erum við bara búast í því versta, en verðum svo að sjá til hvernig þetta endar allt saman eftir einhverja daga eða jafnvel vikur. Vinna er þegar hafin innan 3 ráðuneyta, mennta, heilbrigðis og félagsmálaráðuneytis, við að aðstoða fólk sem missir vinnuna. Síðan fórum við yfir í öðru lagi þær opinberu fjárfestingar sem fyrirhugaðar eru á svæðinu og það kom fram í máli sveitarstjórnarmanna að þau auðvitað leggja mikla áherslu á það að viðhalda þeim áætlunum sem þar eru þegar fyrir hendi uppbyggingu og við gátum staðfesta að það er ekkit annað í pípunum en að halda þeim áætlunum þannig að það muni auðvitað skipta verulegu máli. Katrín segir að það hafi aldrei komið til greina að ríkið kæmi með einhverjum hætti inn í rekstur WOW til að bjarga fyrirtækinu frá gjaldþroti. Nei, við vorum búin að fara mjög vandlega yfir það hvað það hefði þýtt og eins og fram hafði komið þá töldum við það ekki verjandi að nýta opinbert fé í að stíga inn í rekstur þessa félags. Við vorum búin að fara yfir hvað það hefði geta þýtt og fara yfir fordæmi annars staðar frá. Margir hafa nú nefnt þýska flugfélagið Air Berlin. Ef stíð hefði verið inni með sambærilegum hætti hefði það þýtt að ríkið hefði verið orðin ábyrgðaraðili og öllum skuldbindingum WOW air. Verið komið í flugrekstur og þurfti í raun og veru að vinna því að minnka umsvið félagsins um leið og hlutverk ríkisins hefur verið að reyna að tryggja tekjustreyminn þannig að allir okkar ráðgjafar mæltu eindregið gegn slíkri ráðstöfun. Þingmenn stjórnarandstöðunar segja að ríkisstjórnin hafi enga viðbragðsáætlun eftir gjaldþrot WOW. Forsætisráðherra finnst það ekki merkilegur málflutningur. Allt snúist að mæta kólnun í hagkerfinu og sjá til þess að fólk glími ekki við langvarandi atvinnuleysi. Þingmenn stjórnarandstöðunar hafa síðustu daga kalla eftir viðbragðsáætlun stjórnvalda og hvað standi í raun og veru í henni, hvort þar sé raunveruleg viðbrögð að ræða eftir gjaldþrot WOW, við þeirri alvarlegu stöðu sem upp sé komin og hvort eftirliti með stöðu WOW hafi verið ábótavant. Hvað ætlum við að gera til þess að koma ekki fyrir aftur að það sé hægt að safna 24 milljörðum í skuldir og fljúga svo bara þrábeint á hausinn öllum að óveru með að þannig að kannski ekki að ég veit það ekki. Vegna þess að ég skil ekki alveg viðbragðsáætlun sem að fer ekki að stað fyrir töluvert eftir að skaðinni skeður. Planið það liggur ekkert fyrir ennþá. Hvenær kemur planið fram? Hvenær verður hægt að svara fólkinu sem er núna atvinnulaus hversu lengi og hversu hratt
það verður hægt að borga því út í gegnum ábyrgðarsjóð launa. Og Þorgerður Katrín bætti við að víðar vantaði viðbragðsáætlun stjórnvalda og nefndi Brexit og nýfallinn dóm Mannréttindadómstóls Evrópu í því efni. Forsætisráðherra var til svara á Alþingi í dag og sagði samgöngustofu hafa fylgst náið með rekstri WOW og hún vísaði gagnrýni stjórnarandstöðunnar á bug. Ég átta mig alveg á því að stjórnarandstæðan hefur ákveðið að sammælast einhvern frasa að ríkisstjórnin hafi ekki verið viðbúin. Ég hef greint þá tilhneigingu í málflutningi stjórnarandstöðunnar og mér finnst hann ekkert sérstaklega merkilegur. Allt snýst þetta að mæta kólnun í hagkerfinu. Það það sem við erum að gera og það stóra viðfangsefni að tryggja að fólk verði hér ekki atvinnulaust langtímum saman, heldur ýmist, finni sér önnur störf, meðal annars í gegnum opinbera fjárfestingu eða að það verði leiti sér nýrar menntunar eins og sömuleiðis er í undirbúningi. Breytingar í kjölfar gjaldþrots WOW er koma víða fram. Atvinnuleysisskráningar hrannast inn hjá Vinnumálastofnun. Fyrsta flugfélagi til að fylla í skarð WOW ætlar að fljúga þrisvar í viku í sumar til Keflavíkur. Mikil eftirspurn eftir flugmönnum WOW. Samtals sótti 971 atvinnuleysisbætur frá því á fimmtudagsmorgunin þegar tilkynnt var að WOW er hætti starfsemi og þangað til klukkan 9 morgun sótti á vef Vinnumálastofnunar. Þar af eru 487 karlar og 484 konur. Flestir eru búsettir á höfuðborgarsvæðinu 751 og 146 á Suðurnesjum en aðeins 74 í öðrum landshlutum. 10% kvennanna eru útlenskar en 26% karlanna. Af þessum 971 voru tæplega 700 manns starfandi hjá WOW. Í febrúar öllum skráðu 700 sig á atvinnuleysisskrá sem mun minna en síðustu fjóra daga. Vinnumálastofnun birtir á morgun tölur hóp uppsagnir í mars. WOW ekki þar inni enda ekki uppsögn heldur gjaldþrot. Airport Associates sagði 315 manns upp í síðustu viku, 205 af þeim hefur boðið ný ráðningarsamningur í 50-100% vinnu. Securita sagði líka upp í síðustu viku en það voru 11 manns, fólki vann störf tengd flugöryggis þjónustu. Fríöfnin búin að segja upp 6 manns og byggingafélag Gylfa og Gunnars sagði upp 40 manns en félagið hefur byggt mikið á Suðurnesjum. Minni sig verða eðlilega hjá Isavia en þar verið að fara yfir rekstraráætlinir og stemt að almennri hagræðingu og fækkun sumarstarfsfólks. Hjá Icelandair ekki búið að ganga frá öllum ráningum fyrir sumarið og farið verður vel yfir stöðuna í ljósi breyttra aðstæðna, segir í svari upplýsingafulltrúa Icelandair. Seðlabankinn greip inn á gjaldeyrismarkaði í síðustu viku. Á fimmtudaginn seldi bankinn gjaldeyri fyrir 828 milljónir og á þriðjudaginn fyrir 1239 milljónir. Nú hefur bankinn gripið inn í 7 sinnum þar sem af ári. En ýmislegt að glæðast. Isavia tilkynnti í dag að hollenska lággjaldaflugfélagi Transavia Netherlands myndi hefja áætlunarflug til landsins þrisvar í viku frá Amsterdam til Keflavíkur og hefst flugið 5. júlí og þá mun félagi fljúa til Akureyrar frá 27. maí. Þá mikil eftirspurn eftir þeim 180 flugmönnum sem mistu vinnuna hjá WOW. Nú Erlend umboðsskrifstofa á fundi með þeim, Cargolux heldur fund með þeim á morgun en þar vantar 60-70 flugmenn, fulltrúi Emirates flugfélagsins fundar með Íslenska flugmannafélaginu á fimmtudaginn og hugsanlega fulltrúi félags í Asíu á miðvikudaginn. Opnað verður fyrir kröfur í þrotabú WOW á miðvikudag. Þorsteinn Einarsson lögmaður og annar tveggja skiptastjóra félagsins segir ólíklegt að eitthvað fáist upp í allar kröfur. 1100 manns störfuðu hjá WOW þegar það var lýst gjaldþrota en launakröfur eru forgangskröfur við gjaldþrot fyrirtækja. Félagið var með 11 leigubílar á sínum snærum undir það síðasta en þær voru flestar kyrrsettar vegna skulda við eigendur. Þorsteinn Einarsson, lögmaður og annar tveggja skiptastjóra félagsins, segir að vinnan sé á byrjunarreit en opnað verður fyrir kröfur á miðvikudag. Þannig við erum að vinna þessar upphafsráðstafanir sem eru allvíðtækar en félagst í því að taka utanum eignir og tryggja varðveislu þeirra, auglýsa eftir kröfum. En hverjar eru svona stærstu og helstu eignir þessa þrotabús? Það ekki gott að segja í dag, við erum að fara yfir það, það til lager, tengist flugvélum og fleira og annað og fjármunir, þannig að við erum að skoða þetta og taka saman og svo ná tökum á þessum sjálfustu átt okkur á umfanginu og fleira. Kröfu hafar fá 4 mánuði til að lýsa kröfu í þrotabú félagsins. Þorsteinn segir að margir hafi haft samband undanfarna daga. Hann telur ólíklegt að eitthvað fáist upp í allar kröfur.
það er útilokað að ætla, en það svo sem er ekki venja að alla kröfur greiðist í skiptið þrótabú, alls ekki. En hvað með launakröfur? Já, vorandi náum við að hámarka þannig eigni búsins að við getum skilað sem mestu til kröfuhafa. Það er markmið okkar og vinna okkar felst í því að vinna fyrir kröfuhafa í því skyni að þeir fái sem mestar heimtur. Sigríður, þið ætlaði að fjalla meira en gjaldþrot vá og afleiðingar þess í Kastljósinu hérna á eftir. Já, það hafa aldrei fleiri mist vinnun á einu bretti en á fimmtudaginn og enn fleiri störf gætu verið í hættu núna næstu dögum og vikum. Forstjóri Vinnumálastofnunar og bæjarstjóri Reykjanesbæjar ætla að koma í Kastljós og segja okkur frá þessu fara yfir stöðuna í atvinnumál. Takk fyrir það. Og við ætlum að fara yfir í kjaramálin. Sáttafundur verkalýðsfélaga, sex verkalýðsfélaga og samtaka atvinnulýsins hefur staðið frá því í morgun hjá sáttasemjara. Þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður, og það er liggur beinast við að spyrja þig, er einhverja nýjar fréttir? Já, þau eru enn að funda og hafa fundað stíft síðan klukkan 10 í morgun. Fjölmiðlum var vísað út hérna rétt fyrir fréttir, en við vitum að stóra samninganefnd Eflingar og forseti ASÍ, Drífa Snædal, eru komin í hús ásamt forystu starfsgreinasambandsins. En hjá mér er Ragnar Þór Ingólfsson sem tók sér pásu frá fundahöldum til að tala við okkur. Ragnar Þór, hvernig gengur þetta? Þetta bara gengur. Við erum að gera, hvað að segja, eins harða allir og við getum að þessu núna og það verður bara komið ljós hvernig þetta fer allt saman. Heldurðu að samningar náist í kvöld? Það er ómögulegt að segja. Það er margt sem að hangi saman í þessu. Þetta eru, myndi ég segja, svona með flóknari samningum sem ég hef komið að, sem stjórnarmaður og nú sem formaður, en eins og segja, þetta er, við erum að gera harða allir að þessu og þetta ætti nú kannski að vonandi að fara að skýrast eitthvað með kvöldinu og vonandi. Hvað flækir samningana? Það er bara svo margt sem að spila hann inn í en svo sem ekki eitt sem að kannski flækir og sérstaklega. Þetta er bara mjög flókið viðfangsefni og sérstaklega eins og við höfum svona verið að leggja þetta upp með að með samspili bæði kjara samninga og aðgerða frá stjórnvöldum að þá var bara margt sem þarf að spila saman til þetta gangi upp og við erum bara að reyna að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að ná saman og vonandi næsta en það er bara snemmt að segja til það á þessu stigi. En næstu verkföll eru á miðvikudaginn og miðnætti, hafið rétt að fresta þeim? Ekki enn sem komið er en það gæti skýrst í kvöld. Takk fyrir þetta Ragnar Þór og það voru strætóbílstjórar á 10 leiðum á höfuðborgarsvæðinu sem að fór í verkfall í dag og við fylgdumst með því og skulum sjá hvernig það fór fram. Verkfallið raskar akstri vagna á 10 leiðum sem fara 300 ferðir á dag. Ekki verður ekið eftir þessum leiðum á háannatíma á virkum dögum frá klukkan 7 til 9 á morgnana og svo á milli klukkan 4 og 6 síðdegis. Aðgerðirnar standa út aprílmánuð náist ekki samningar. Nú er klukkan 4:10 og ég er í vagni 24 á leið upp í Spöng en hann stoppar í Mjóddinni í 2 tíma á milli 4 og 6 og öllum farþegum verður hleypt út og þeir þurfa að finna sér nýjan faraskjóta til að komast leiðar sinnar. En nú erum við að stoppa í Mjóddinni og allir á leiðin út. Við teljum þetta hafi töluvert mikil áhrif. Þetta hefur meiri áhrif svona kannski inn í hverfunum, ákveðin bæjarfélög, ákveðnir borgarhlutar á minni þjónustu heldur en kannski aðrir. Á meðan verkföllin stóðu yfir þrömmuðu vagnstjórar fyrir bættum kjörum í kringum Hlemm. Þau eru allan ekki sanngjörn. Það er það sem hættir að segja kjörin. Ég fekk útborgað síðast 240.000. Við erum með fullt af fólki í bílanum og berum ábyrgð á því. Ef illa fer þá verður okkur kentum, engum öðrum. Þetta er ekki hálaunast, já. Meðalaunin á strætó fyrir kannski þetta er vaktavinna eðlilega sko. Það gæti verið svona einhver staðar í kringum 500.000 fyrir venjulegan dagvinnu og svo auðvitað hafa menn alltaf tækifæri til að taka yfirvinnu en við viljum auðvitað að menn geti lifað af svona bara venjulegri vinnu. Jóhannes Svavar telur að verkföllin nái til rúmlega 10.000 farþega. Strætó fekk á annan tug símtala í morgun frá farþegum sem voru að bíða eftir vögnum sem ekki var ekið. Ég þurfti að taka annan inn, ég tek vanlega hingað þannig ég var aðeins lengur hingað. Þannig að ég gæti ekki tekið tvistinn sem við færi á sama stað. Þannig að ég þarf að taka 15 og 15 er grunilega ekki að koma. Þannig að ég hefði bara... Þetta er bara eitt helgurinn á vesen, heyrði ég. Já, eiginlega. Gegn
geggjaður mánudagur. Það er mikilvægt að börn sem beitt eru ofbeldi geti fengið þjónustu í heimabyggð, segir félags- og barnamálaráðherra. Útibú frá Barnahúsi og þolendamiðstöð fyrir fullorðna var opnað á Akureyri í dag. Í útibúi Barnahús verður tekið á móti börnum sem hafa orðið fyrir kynferðis eða öðru ofbeldi og þeim veitt áfalla meðferð. Jafnframt er fyrsta flokks aðstaða fyrir rannsóknar við töl. Í þessu herbergi er haldið dómþing, þar að segja dómari sem stjórnar skýrslutökunni með mikrófóni og er í beinu sambandi við spyrilin sem er í öðru rými. Börn niður í 3.5 árs hafa oft þurft að ferðast til Reykjavíkur í skýrslutöku, því fylgir mikið álag og jafnvel dæmi að gerandi hafi verið í sama flugi. Og það er mjög mikilvægt í rauninni ef maður hugsar hagsmunni barnanna og hversu auðvelt þau eiga með að greina frá að umhverfi sé þeim hagfellt, þar sé að sé þægilegt og rólegt umhverfi þar sem þeim líður vel í. Ég held að sé þetta gríðarlega mikilvægt að börn sem að verði fyrir ofbeldi geti sótt þessa þjónustu í, sem næst sinni heimabyggð og þess vegna er þetta auðvitað mikið fagnaðarefni að við séum að stíga þetta skref og gæti orðið fordæmi fyrir aðra landshluta ef að vel gengur. Stjórnvöld veittu 4 milljónir í þetta úrræði. Þetta mun borga sig með fyrsta barninu sem að gengur hér inn og nýti þessa þjónustu. En það var víðar opnun á Akureyri í dag. Hér í húsnæði gamla spítalans við Aðalstræti sem hefur hýst starfsemi aflsins verður nú líka starfrækt miðstöð fyrir fullorðna þolendur ofbeldis. Og hérna eru margir samstarfsaðilar sem ætla hérna að taka saman höndum og reyna að hjálpa fólki. Það eru til dæmis lögreglan, heilbrigðisstofnanir og ýmis samtök. Markmiðið að veita á einum stað þjónustu og ráðgjöf í kjölfar ofbeldis að fyrirmynd Bjarkarhlíðar í Reykjavík. Halla segir að þessi nýju úrræði séu stór framfara skref. Og hérna bara einstakt og mörgu leiti að þetta sé hérna. Þannig ég held að bara þetta samfélag munum njóta þess. 2 dagar eru þar til ný lög ganga í gildi í smáríkinu Brúnei. Þau lög heimila að fólk sem dæmt er fyrir samkynhneigð eða hjúskaparbrot sé grýtt til dauða. Lagabreytingunni hefur verið mótmælt víða og hefur áður verið frestað vegna gagnrýni. Bandaríski leikarinn George Clooney hvatti á dögunum fólk til að sniðganga hótel sem hafa tengsl við stjórnvöld í Brúnei. Hótelin eru þó nokkur bæði í Bandaríkjunum og Evrópu. En af hverju vill Clooney ekki að fólk velji sér nætustað á hótelum þar sem fjárfestingafélagi Brúnei Investment Agency kemur að rekstrinu? Félagið er að hluta í eigu soldánsins í Brúnei. Brúnei er ríki á eyjunni Borneo við suður Kínahaf. Landið telst víst fremur lítið, nær yfir 5.700 ferkilometra svæði og á landamæri að austari hluta Malasíu. Þar býr tæplega 500.000 og landið ríkt af náttúruauðlindum á borðið olíu og gas. Brúnei er reyndar eitt ríkasta land heims. Brúnei hefur verið soldánsdæmi allt frá 14. öld og sá sem í embættinu situr nú heitir Hassan al-Bolkiah. Og það er ekki nýjar fréttir því hann hefur gengt því embætti í 51 ár. Á þeim tíma hefur margt breyst og stjórnvöld hafa látið hendur standa fram úr ermum við að koma á því stjórnkerfi sem soldáninn kýs helst. Og meðal þess er hinn umdeilda lagabreyting sem styrinn stendur um. Samkvæmt þeim á að grýta samkennegt fólk til bana. Sömu örlög bíða þeirra sem hafa hlotið dóm fyrir framhjáhald. Þá er áformað að refsa þjófu með því að láta höggva af þeim útlim. Hin nýju lög voru fyrst kynnt til sögunar árið 2013 en gildistökunni hefur verið frestað nokkrum sinnum vegna mótmæla mannréttindasamtaka. Og nú beinast öll spjót aftur að soldáninu. Si j'avais su tout ce qu'il a dit, je pense que je ne serais pas venu au Plaza Athénée. Því þó það sé ekki allir sem eru til í að sniðganga hótel soldánsins. I don't care what he says, Clooney. I don't care. This is the best hotel. Everyone is polite inside and they have work. This we have to keep in mind. Þá eru gagnrýnisraddirnar háværar. Og ekki bara frá Clooney og öðrum stórstjörnum. Michelle Barcelet, mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna, fordæmdi lagasetningun í dag og sagði hann að brjóta alvarlega á mannréttindum íbúa Brúnei. Hvort soldáninn af Brúnei tekur gagnrýni sem þessa til greina getur tíminn einn leitt í ljós. Volodymyr Zelensky hlaut tæplega 3. atkvæða í fyrri umferð forsetakosninganna í Úkraínu í gær. Zelensky fékk 30% atkvæða en sitjandi forseti Petro Poroshenko fékk 18%. Þetta er ekki síst áhugavert fyrir þær sakir að Zelensky hefur engar reynslu á stjórnmálum nema að hann hefur leikið forseta Úkraínu í vinsælum gamanþáttum.
Þeir Zelensky og Poroshenko takast nú tveir á í síðari umferð kosninganna síðar í apríl. Я вам всем благодарен. Благодарен всем нашим подписчикам. Благодарен, что вы нас поддерживаете, что держите за нас кулаки. Я правда считаю, что у нас такая большая армия таких вот потрясающих людей, уникальных, офигенных, креативных, теплых и добрых. Это уже первая большая победа наша с вами. Я вот правда, я не просто с ней делюсь с вами, я такой же, как и вы. И нас ждет впереди еще большая, серьезная армия. Hús við Víðimeli Reykjavík í eigu kínverska sendiráðsins hefur lengi staðið autt og hafa nágrannar horft á það grotna niður. Arkitekt hjá Minjastofnun segir að það hafi verið með glæsilegri húsum í borginni. Húsið við Víðimeli er í eigu kínverska sendiráðsins. Það var sett á sölu í vetur og bárust fjölmörg tilboð í það sem eigendur eru að skoða. Gerum á ráð fyrir að gengið verði að hæsta tilboði á næstu dögum. Það er annað af tveimur alveg eins húsum sem Einar Sveinsson húsameistari Reykjavíkur teiknaði og voru þau byggð 1945. Þau þóttu með vönduðustu húsum á landinu með koparþök og steinuð með blöndu af hrafntinnu og silfurbergi. Það hefur náttúrulega verið málað yfir steininguna og málað yfir koparþakið þannig að það nú eitthvað sem að á nú alls ekki að gera. Sko, má breyta húsum svona? Já, eignarrétturinn er nú sterkur. Guðný Jónasdóttir hefur búið í nágrenni við húsið alla sína ævi. Hún segir að það hafi lengi staðið autt og sé mjög illa farið. Það er svo skelfilegt og við erum búin að reyna í mörg ára að vekja athygli á þessu. Fyrir rúmu ári sáu þau að farið var að leka inn í húsið og hafði móða myndast á rúðunum að innanverðu. Og við heyrðum viðvörunarbjöllur fara í gang og það kom engin klukkutímun saman, þá hringdi ég á lögregluna. Ekki hafi tekist að ná í eigendur hússins fyrir en eftir marga klukkutíma. Þeir hafi síðan komið daginn eftir. Og þeir jösu vatni út gluggann á efri hæðinni út í garðinn hérna. Þessi hús hafa ekki náð þeim aldrei að falla undir lögum menningarminjar, þannig að þau njóta í rauninni engrar sérstakra verndar. Og þessi hús þóttu vera sérlega glæsileg og vönduð og standa hér hlið við hlið, þannig að þetta er mjög falleg götumynd. Þannig að það er mjög leitt að þetta skuli vera svona ástandið á þessu húsi. 13 raskir nemendur í menntaskólanum á Akureyri réru í dag frá Hjalteyri til Akureyrar. Lagt var af staða klukkan 9 í morgun í fylgd félaga úr siglingaklúbnum Nökkva. Gjörningunum var hluti af góðgerðarviku í skólanum. Nemendur hafa safnað áhittum til stiltar göngudeild SAA á Akureyri sem var lokað vegna fjárskorts en stendur nú til að opna aftur. Róðurinn sem var 30 km gekk framar vonum og tók bátsverja 5 klukkutíma á landi á Akureyri. Herrið, það gekk bara allt eins og í sögu, mjög vel. Ekkert erfitt? Jú, maður var svolítið þreyttur sko. Það er gott að við vorum hérna, vorum 12 að róa, þannig að við gátum skipt reglulega sko. Það var alveg logn og alveg glimrandi sólskin sko, þannig að við erum mjög hættum við það. Hvernig gengur að safna? Það gengur rosalega vel, ég held að við erum komin upp í eitthvað 890.000 þegar ég síðast kíkti, þannig að þetta er bara næstu komið upp í milljón sem var markmiðið. Veðrið, það dregur smá saman úr éljum á vestanverðu landinu og léttir til en þykknar upp með hversviðri og snjókomu víða á norðanverðu landinu í kvöld og nótt. Víða hægleitis viður á morgun en kalt í flestum landshlutum. Elín Björk Jónasdóttir viðurfræðingu fer með viðurfréttirnar og loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Hart var tekist á í leik FH og Vals í úrvalsdeild karla í handbolta í gærkvöldi. Spennan magnast í deildinni. Úrslitakeppni úrvalsdeildar kvenna í körfubolta er handan við hornið og Valskonur stefna á þriðja stóra titilinn í vetur. Og Stjarnan heldur áfram að safna í sarpinn fyrir næsta vetur í handboltanum. Andri Már Konráðsson skrifaði undir samning hjá Garðbæingum í dag. Helstu atriði fréttanna. Forsætisráðherra segir að ekki hefði verið verjandi að nýta opinbert fé til að bjarga WOW frá gjaldþroti. Næri 1000 skráðu sig atvinnulausir á 4 dögum. Hollenskt flugfélag flýgur til Keflavíkur í sumar. Mikil eftirspurn er eftir flugmönnum WOW. Strætófarþegar sögðu verkfall á 10 leiðum ekki til að bæta mánudagsandann í morgunsárið. 300 strætóferðir sem 10.000 farþegar nýta sér daglega falla niður. Samningafundur hefur staðið í allan dag hjá ríkissáttasemjara. Allt útlit er fyrir að lögum
Samkvæmt megi grýta samkynhneigt fólk til bana í smáríkinu Brúnei frá og með næsta miðvikudegi. Leikarinn George Clooney er meðal þeirra sem fordæma lagabreytinguna. Nágrannar hús við Víðimel í Reykjavík, sem í eigu kínverska sendiráðsins, hafa miklar áhyggjur á ástandi þess. Það að grotna niður. Húsið þótti með þeim glæsilegri í borginni. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í sjónvarpi eru klukkan 10:00. Þær flytur.